Lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma au Eti Fuimaona McCarthy i aso lua o vaiaso taitasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 1593 AM. Ia, e viia lava le Atua, tatou te patipatia le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau i le lagi, auā o Ia lava e toatasi, e moni lava lea, na ia aotaitaiina mai lo outou soifua ma lou ola, mafai foi ona toe maua lenei taeao fou, ua e alafai mai ai i fanuga e lelei i Lona alofa ma Lona agalelei, o lea e tatau ona tatou afea Lona mamalu ma faapea ane, e viia lava lo tatou Tama alofa i le lagi. Pea lava o lo o faapena ona e mafuta mai ai i lenei foi taeao, aua le faaopoopoga o lenei polokalame i ona vaiaso sa taitasi, ia tatou faafetaia ma patipatia le alofa ma le agalelei o lo tatou Tama i le lagi, auā o Ia lava e le tuuna i tatou. E i ai taimi e faapena ona i ai puapuaga e afatia la outou faigamalaga, faapenaina foi ia te au o alu i tau o le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai nei. Ae peitai ane, e tatou te mautinoa lava ou te talitonu ia te oe ma au i lou fale, lou foi fale i lou aiga, o lou aiga, o lo o tumau le alofa o le Atua. E i ai taimi faapena, ae fai mai lava le Afioga Taimi e faapena ona i ai puapua. Le tea lava le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe ma au. Lea tatou te faafetaia ai le Atua. Ofo alofa ma faafeiloai atu le paia maualuga Samoa i ou tulaga faalupeina. Pe lava na avatu mai lava i mauga tetele e oo i mauga iti, lau faafofoga tapuai Samoa i paia ma mamalu. Pei lava ona ou avatu e le mafai se faamatalaga o au o le tinā nei, faaopoopo pe toese lava se paia ma le mamalu o oe Samoa. Ae ofo alofa ma faafeiloai atu. E faapena foi ona faafeiloai ma le fiafia tele le aufaigaluega a le Atua. Faafetai tele lava o e uma o valaauina e le Atua e talai lana talalelei i so o se fatafaitaulaga, o e ua faapena ona galulue e le gata i totonu o Niu Sila nei, o atunuu e mamao pei ona i ai lenei alaleo o lo outou mafuta mai ma faafofoga mai, silasila mai foi i atunuu mamao o le lalolagi, faafeiloai atu e faapena foi la outou galuega o lo o tautuaina ai le Atua ma Lona finagalo, aemaise foi o e galulue faamisionare e oo atu i atunuu e le i oo i ai le talaiina o le Afioga Paia a le Atua. Faapena i ai nisi o lo o galulue faamisionare, faamoemoe i le alofa o le Atua o lo o manuia. Ia e i ai foi e ua malolo manumalo mai le galuega i toeaiina ma faletua o i latou uma lava. Faafetai le tautua o lo o outou galulue faatasi ma le aufaigaluega a le Atua, ia aua lava le atinae o le galuega paia a le Atua i fatafaitaulaga e fia. Ia o tamā matutua, tulou outou paia ma mamalu, o nai o tatou tuaa sinasina, e tautua i tausaga e tele i Ekalesia o nuu ma alaalafaga, faapena o lo o outou faafofoga mai i totonu o maota gasegase, po o nofoaga o tagata matutua, po o totonu foi o maota ma laoa. Faafetai faamalo i la outou tatalo. O le mea moni lava lea, e le tuuna lava la outou galuega, lo outou punonou ai pea ma tatalo ma tapuaia o faiva alofilima o e o galulue o outou aiga o tatou Ekalesia, aemaise le tapuaia, tapuaiga o nai fanau o feagai ai ma aoaoga. Faafetai faamalo lava. Pea lava o e mafuta mai ai pei ona ou taua, o nei polokalame o lo o taunuu atu i atunuu eseese o le lalolagi, aemaise tatou atunuu pele o Samoa. Ia, tatou i Samoa, faafetai amuia outou o lo o mafanafana, o matou i inei, ia o lo o malulu, ae peitai ane, pei ona ou taua, o le a le malulu, mafanafana i aao alofa o le Atua. Lea e faafeiloai atu o nisi foi lenei taeao, o ufitia i le ao pogisa, ia o le tatalo lava, tapena e le Atua lo outou finagalo, o atu e sauniga i Ekalesia, aiga, faimalaga atu pe faimalaga mai, le faatinoga i totonu o tatou atunuu nei, tulaga uma e faamavae atu ai i e pele ia te outou. Ma au nei, tatou tatalo i ai le filemu o le Atua e manuia ai mea uma. Ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele. Pei lava ona ou fai atu, e le tuua, na leaga o le polokalame a le Toe Tepa i le aiga. Manuia lou aiga, lou fale inisinia, lou fale kamuta, ua i ai lau pisinisi, ia aua le faiga o le galuega faale-eletise, o e palama, o e kamuta o fale, faapena, o pisinisi, o faletusi, o faleaiga, faapena o fale ofu, o a lava galuega o fale taavale, ou te avatu lau faatalofa ma le faaaloalo tele lava o faleoloa. E i ai foi le matou pitonuu i inei i pitonuu foi ou te nofo ai au i West Auckland, e i ai ia faleoloa o e o tatou tagatanuu ua faaeaina e le Atua i a outou pisinisi. Faafetai! O outou ua faaeaina e le Atua lou aiga, o i tatou uma lava na, tatou tu faatasi ua agiagia ai foi le fua o le tatou atunuu, o manuia ia o aiga, o le alofa lea o le Atua. O lea ma le toe tepa i le aiga i lenei foi taeao fou i le amataga o lenei vaiaso sa, ia e faafeiloai atu ai le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. O le tatalo i faapena pei ona i ai le alofa o le Atua. Tele foi nisi o faafofoga mai i lenei taimi, o lo o fuafua e fai se pisinisi, o le a lava le valaauina, o le tatalo i ai le finagalo poto mai le Atua, le atamai mai le Alii, ia ae ausia ai le faanaunautaiga ma le faamoemoega o lou aiga. O le isi vaega e galo ia te au, o fale foi nei e i ai fale o lo o faapena ona faatauina atu ai, o vai, lea e faapena ona inumia e o tatou tagata, o vai faanatura. Talitonu o le sulufaiga foi lea o le toatele o nisi o tatou tagata, o lo o i ai ia vai nei e faapena ona mapu atu i ai, e mafuta ai foi o tatou tagata ma talatalanoa ai, ia ma faapena foi ma aumaia o latou vai lea ou te iloa. Toatele lava nisi o lo o latou o te, a o lo o faapena foi ona auauna ai nisi o tatou tagatanuu. Faafetai, faafeiloai atu, malo lava. O mea lelei uma e viia ai le Atua. Nei lava vaiaso e pei lava ona avatu, e le mafai ona aluloa. I ai le upu a le Atua e avatu mo lou aiga ma lou foi aiga. Fai mai o le lautusi o Salamo e 112, e te faafofoga soo i ai, ae ou te aumai e faamanatu ai le tāua o oe ma le alofa o le Atua, aemaise foi o le mea e tatau ona faia e le tagata. Mai le faaulutalaina, o le manuia o le ua amio atua. Ia outou vivii atu i le Alii. Amuia le tagata o le e mata'u i le Alii, o lo o fiafia tele i ana poloaiga. Ai mai e malolosi lana fanau i le nuu. E manuia le tupulaga o e amiotonu. E i lona fale le oloa ma mea e tele, e tumau foi lana amiotonu e faavavau. A o luma ane le lautusi o Salamo e 111, lona faaiuga o lo o i ai ua faapea, O le mata'u i le Alii o le amataga lea o le poto. Ua i ai le mafaufau lelei ia te i latou uma o e fai ia mea, e tumau lona viiga e faavavau lava. O le faamanatu mai mo tatou aiga ma le faaaloalo tele lava. Atonu tou te silafia nei upu, ae mai le toe tepa i le aiga, fai mai a matata'u le aiga, savavali i le ala o le Alii, ma aoao ma matata'u le fanau a le Atua. Fai mai e aumai e le Alii le mafaufau tonu, le mafaufau lelei i le tamā ma le tinā e aoaoina ma manuia ai le fanau. Fai mai e manuia, mai e malolosi lana fanau, e manuia le tupulaga o e amiotonu. Fai mai foi, e lona fale le oloa e tele e tumau foi lena amiotonu e faavavau. E ala lava ona ou avatu nei upu i le Afioga Paia a le Atua mo tatou aiga, pei ona ou avatu, e le na o lo, na o outou ma le paia ma le mamalu faafofoga, faapena foi lou fale. Tatau foi ona ou manatu au i ai i le taua i lou foi aiga. Fai mai e manuia le fanau, e malolosi le fanau, e leai se mea e mativa ai. Fai mai e lona fale le oloa e tele. E le o tautala la faapea, tulou, pei lava ona ou avatu i le tele o taimi, a tautala fai mai e leai se mea ou te mativa ai, e le o tautala na o tupe. Ae faaoloaina i tatou e le Atua i mafaufauga lelei, faaoloaina le fealofani, o le nofo lelei i le va o le tamā ma le tinā, o upu lelei ma aoaoga taua e aumai e le Atua i lou finagalo ma o tatou loto e taʻitaʻi ai le aiga. Pei oloa ia, pei ona taua le Afioga Paia a le Atua, e lona fale o oloa ma mea lelei e tele. Fiafia foi le fanau, Ia upu ia ma le Afioga Paia a le Atua, e i ai sou taimi ia toe faitau i ai, mafaufau i ai i le alofa o le Atua mo lou aiga mo tatou aiga. Faafetai o lenei foi aso ua ou manatu, lenei lava taeao, se i o tatou vaavaai lava i o tatou aiga, atonu manaia tele le tatou faasoa foi i lena vaiaso ua tuanai atu i le vaavaai i le manuia i totonu i o tatou aiga i outou finagalo i tulaga i ai lou fale ma lou fale ma le atinae i totonu o lenei atunuu. Faatupu manatu mo nisi, fafagu mo nisi, i ai foi fuafuaga lelei pei ona i ai. Nei foi la Vaiaso Sa, ua ou toe aumaia foi lenei vaega taua o tonu o lou fale ma lou aiga. O le a i ai foi le taimi mulimuli ane e vave tatala foi le tatou telefoni, aua e taua outou finagalo, taua tele le fofogaina mai o nisi o finagalo ia te outou tatou te fetufaai ai. O le fetufaai, communication, o le talanoa i totonu o tatou aiga. Talanoa i le va o le tamā ma le tinā ma fanau. Tufa atu i ai, fesoasoani atu i ai. O mea uma lava ia o le aoaiga o le tausiga. O mea uma ia o tiute ia o i tatou matua, e le toe tau faamatalaina. Ae na ona ou toe faamanatu ma lou faaaloalo tele lava, ona o lenei vaitau, o lea ua e silafia o tatou aiga le paia ma le mamalu o Samoa, e le gata i totonu o Niu Sila nei, a o atunuu foi o lo o mafuta mai, atonu e faapenaina foi i Samoa. O totonu i tatou nei Niu Sila, tele le luitau. A ou mafaufau lava au i tausaga foi, tulou, na amata ai ona fanau lau fanau i totonu o Niu Sila nei. Sa ta faapea i na aso, e ese le tele o, ae leai. A faatusatusa tulaga na i ai le soifuaga na vaitau i nei vaitaimi, ua tele, tele le suiga o faafitauli ma faigata ua luitauina ai o aiga. O lea e taumafai tatou te fetufaai. E le o ia te au se atoaga, ae pau le galuega a toe tepa i le aiga o le faamanatu atu o nisi o vaega taua i lou aiga ina ia fesoasoani mo le savaliga aemaise lava i nai aiga o lo o laiti pea fanau. Sa ou faalogologo atu nei lava i le taeao i le tala lea na muamua mai ai tala i le tamaitai ia Salavao, faasalalau foi a le Alaleo nei, le tala i le tagata lea na taumafai e osofaia le tenetiti ananafi a o savali atu e alu i le aoga. Ae faafetai i le Atua, o lea na sola le tenetiti ma ee, tulou, faapena ona laveaina. Manaia tele! Atonu o se aoaiga foi lea po o se aoaoga ma le mafaufau poto i le tenetiti lea na ia tamoe ai ma ee ma leotele, faasaoina ai lona ola. O mea uma lava nei, pei o nisi o taimi e le manatu mamafa i ai tatou. Ae a ua ou faalogo atu nei i le sauga o le tala foi pei ona faasalalau mai le taeao nei, ona ou faafetai lea i le Atua. Aua o nisi nei o vaega taua, o lea o le tatou polokalame i le taeao nei, o mea uma ia e tatau ona faapena ona oo i ai le mafaufau ma le finagalo ia te outou matua ma i tatou e aoaoina ai outou alo ma tatou fanau, pei lava ona ou avatu mai le vaega laiti ia seia oo i le vaega matutua lea, o lea lava i totonu o lou fale o lo o e tausia a o i ai le soifuaga aoaoina le laiti o le fanau. O le talanoa, communication, talanoa atu le matua, faapena foi ona aumai le taimi e faapena ona mafuta ai ma le fanau. Faafetai, atonu o lea toatele o tatou aiga, ou te iloa tonu o tatou aiga o faigalotu. Tasi lea vaega tau i le soifuaga o tatou tagatanuu Samoa. Ou te fafagu pea ma lou faaaloalo tele, aumai pea i le tatou polokalame lenei. Ne i ai lava se isi, aua ou te iloa foi e i ai nisi o aiga e le o toe manatu tele i le tulaga lea o le faigalotu i le afiafi ma outou alo ma tatou fanau. E faigata mo e lea ua matutua aua e o atu i galuega ma faapea, ae o le aiga, fagu pea e taumafai pe i ai se taimi, a le mafai i le vaiaso, vaai lava se taimi faamolemole lava e mafuta ai. Ae mo e o lo o i ai alo ma fanau, o le fafagu ma le tatalogo o le toe tepa i le aiga, o le fanau laiti. Lea e tuua mai lava aoga i le 3, oo i le afiafi, faamolemole. fai sa outou lotu ma tamaiti. O i o le taimi lena e le gata i le faafetai i le Atua, ae a maea foi le faigalotu, o se taimi taua e talanoa ai matua i le fanau. O le mea moni lava lea. E ese le tele o le fatu lena e toto i le taimi lava lea i le loto o lou atalii ma lou afafine. Ou te le fai fua lea tala, e faamaoni lau tala lea. Na ou savali mai ai foi i le auala lea. E oo mai i le taimi lenei e manatua e fanau o upu ma tala ma mea malie na tutupu i na taimi. Aua foi le taimi lena matua, e ese le innocent, le upu lea, po o le mamā o loto o tamaiti. A fai mai a latou tala iā oulua matua i le taimi lenei, e le tau afeina upu pei o aso nei o matutua i le gagana, ae fai sao mai lava le tala a le tamaitiiti i lona tamā ma lona tinā, o le mamā lea o latou loto. Ae o le taimi taua e talanoa atu ai oe le tamā ma le tinā, e aʻoaʻo ai le tama ma le teine i ala o le Alii, ma le savaliga foi o le olaga tulou lava. O taimi ia e te faamatala ai le alofa o le Atua i lou aiga mo o tatou aiga. E taua tele. Ne i manatu ane se isi, e na o le itu faaleagaga e taua. Mea nei e i ai e taua, o le itu faaleagaga aemaise foi o le tatou gagana. Ae afai foi e faafofoga mai i le taeao lenei ae le mafai ona talanoa i le gagana faa-Samoa i le tatou, i outou alo ma tatou fanau, e leai se afaina. Tautala pea i ai, afai o fesootai oe ma lau fanau i le gagana faa-Peretania. Ou te le o fai atu nei faatino le gagana faa-Peretania, ae ou te manatu, e i ai foi nisi o alo ma fanau ua faigata ona malamalama i le gagana faa-Samoa. Talanoa i ai. Talanoa pea i ai, fai pea la outou tatalo, o la outou lotu i le gagana faa... O le a le gagana e faaaogaina uma i le lea taimi, ae o lau tatalo, ia fai se faafetai ma talanoa i le fanau. O taimi taua nei tou te talanoa ai i le fanau. Tatou uma lava o se fatu e lelei e tufa atu i outou alo ma tatou fanau. Fiafia lava lou loto atonu la aumaia le vaega taua lea. Fiafia lava lou loto i le taeao nei, ua ou ala mai nei, ou faalogologo mai i le alaleo i le taeao, o lo o fofogaina mai e tatou polokalame e le susuga i le aoao, ia aemaise nisi o alo, tulou lava suafa. Ia, o le afioga ia Niuofolau Tuamafa, ia, aemaise foi o le tamaitai ia Natasha, tulou lava ua galo ia te au lona suafa. E mimita lava lou loto o ou fai atu i le tamālai, manaia tele, manaia tele lau faalogologo atu i tamaitai, fofogaina mai, talanoa mai i le tatou gagana, polokalame ua mavae atu. E, e toe faatepa lou manatu i totonu o tatou aiga. Tulou lava. Ou te talitonu mai nei foi tamaitai na afifio mai i le taeao, lea ua ou faalogo atu o galue mai le susuga ia Tavai, faaiuina le afa o le valu. Ou fiafia lava ou faapea, manaia tele le alofa lea o le Atua. Ou te manatu, na faapena mai le fatu na toto i tolu o fale ma aiga. O le talanoa a matua, o le fagaina, e gata i le gagana, a ua faaaogaina foi, pei o le uiga lea o lau tala, e aoga taimi nei i totonu i aiga, o sauniga a lotu i le taeao i totonu o maota ma laoa, o totonu o tatou aiga fetufaai ai. E ese foi auala a le Atua, aua o le polokalame lenei na tatalo foi i le Alii, o le a le mea e aumai mo lenei vaiaso Sa mo le tatou polokalame. Na aumai ai lea o le tulaga lea o le talanoa i le fanau ma fetufaai. Ae tupu mai le tulaga lea pei ona ou avatu ua maea le tiute na i ai ia tulou tamaitai ia, ua ou faafetai ai i le Atua. O ou faapea ane, o saunoaga ma le aoaoina mai totonu o le fale e toto mai ai le fatu lea, lea foi ua ou e faafofoga ma ou faalogo i ai. Ia e le avea se viiga, tulou lava, atonu e faapena ia te i laua, o le viiga e ave i le Atua ma faafetaia matua o tuaa, auā o i latou lea na totoina le fatu pei ona fetalai le upu a le Atua, fai mai e malolosi lana fanau i le nuu, fai mai e i lona fale le oloa ma mea lelei, o lea ou te fai atu, e le o ni oloa foi lea i le tino, a lea ou te avatu o le oloa o le faagaganaina i le tatou gagana o le poto ma le atamai. Ae te i ua sau le tala muamua mai ia Salavao, o le teineitiiti lea na faasaoina lona ola ina ua tamoe ma ee. O mea uma ia, ou te avatu le polokalame, o mea ia e tatau ona aoaoina ai le fanau. Le aoga ai le taimi lea e te aumaia ai le fanau fai le tou faigalotu. Aoao, e le gata i le upu a le Atua o lau gagana, pei ona ou fai atu, a le mafai ona faatinoina le gagana faa-Samoa, fai pea la outou faafetai i le Atua i le gagana ua mafai e faa-Peretania, ia e faapena foi ona avatu lenei taimi ma aoao ai o mea i le olaga i aso fai soo. Pei la o le tulaga lea, a i ai ni faafitauli, tamoe e e saili le fesoasoani. A e savali e te alu i le auala i le aoga pe afai na o oe, pe lava na avatu i tatou polokalame, e i ai ala foi e ala i tua. Lea ou te fai atu ai i le tele o taimi i lenei lava polokalame, aua faasino tamaiti, aua le omai i ala i auala e tua na o i latou, aua e i ai tagata amio matagā, ae omai le alatele, o lo o toatele mai ai tamaiti o lo o savavali mai ai. E i ai foi isi matua o lo o atu e aumai latou fanau, latou te savavali faatasi mai e fesoasoani mo lo latou saogalemu. O mea nei e aoaoina ai le fanau i taimi taua e talanoa ai le tamā ma le tinā. O mea taua ia e tatau ona talanoa i ai, faasino i ai. A tuua le aoga, afai e leai se isi alu e piki, ua matutua foi tamaiti. E i ai taimi e mafai ona savavali mai i latou, toatele o fanau e pikiina i le taavale. A o nisi foi e savavali, faasino i ai. Afai foi o le tamaitiiti e alu i lana uila, faasino ia e saogalemu, fai le pulou, faapena o mea uma lava ia e te faamanatu. Afai e le faia se lotu i le po po o le afiafi, e mafai foi i le taeao, o le taimi lea tou te ai ai. Pei ona avatu i le isi polokalame sa ou avatu ai, tasi lenei aiga taua i le taeao, o le aiga o le taeao. E mafai, afai e mafai e nisi ona outou nonofo i lalo ma le fanau, tulou lava, ia te au lava ia pe te le fia taumafa lava, ae a e saofai i lalo i i, fai mai le isi aoaoga taua, soifua maloloina, o le breakfast o le meaai sili ona taua i le taeao. Pe afai e fai le polesi a le tamaitiiti, e nofo atu ai foi ma oe, tulou lava, pe te fia taumafa pe leai, ae la e vaai mai le tamaitiiti o e talanoa ma e fautua atu. Ia alu le tamaitiiti i se amataga lelei i le aso. Ia ia te ia le alu ma le loto fiafia i le faleaoga. Tulou lava, tulou lava ma lou faaaloalo, pe tiga lava ou fofoga e te faafofoga mai ai, a o la'u lava tatalo ma le tatalogo, ia alu le tamaitiiti ma le loto fiafia, ia alu na iloa e alu atu mai le aiga fiafia, e toe fo'i mai i lona fale i le fiafia, i lona tinā, afai o i ai uma matua lelei, afai na o le tinā, malo lava, o galuega lelei uma ia e tatau ona tatou faia. A la atu atu le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, toe foi mai, avatu lava sau faasalalauga itiiti lava, ia ona tatalaina ai lea o le tatou telefoni. Ae faamolemole lau susuga Tiatia o tatou faasalalauga faapisinisi, ia ona toe foi mai ai lea ma le faaaloalo. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our āinga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day. And you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. Ua tele lou ofu ona ua e lusi mai le tou challenge valu vaiaso sa fai. Susū mai le Fab Fabrics e toe fetuuna'i lou ofu. Fia so'i sou ofu. Manatua le Fab Fabrics. Maua ia e lei, ie laise, ma so o se oloa e faaaoga mo suisuiga. Tatala 7 aso le vaiaso, ma aua ne i galo faailoa i ai na e faafofoga i lenei faasalalauga i luga o le Radio Samoa e maua ai le 10% toesea mai lau faatauga. Le Fab Fabrics, 146 A Harris Row Botany, Matua'i Fab, Fab, Fab. O e silafia le tau o lou fale motu i totonu o lenei maketi, e mafai la ona ou fesoasoani atu. Ou te tuuina atu se ripoti o lou fale ma e leai se totogi. Na o lou text pe valaau mai, ma ta'u mai lou tuatusi, lou suafa, faapea lau numera, ona ou faatinoina lea o isi mea uma. Te tuuina atu fo'i ni tau e ono taulia ai lou fale, faapea ni tau o ni fale na faatau ese i tou pitonuu i se taimi e le i mamao atu. Text pe valaau mai loa le Malu Paopelemalu i le 022 360 5297. 022 360 5297. Lou soifua maloloina o lo o i ou lava aao. Polokalame fou tali soifua maloloina o le a amatalia i le aso 4 o Me i le 8 i le afiafi seia paia le itula e 9 i le po. Auina atu ia te oe faaaloaloga masani a le Pediatric Doctors ma le Pediatric Community Trust faatasi ai ma le Radio Samoa. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, pei lava ona tau fagufagu ai pea lenei polokalame ia te oe le tamā ma le tinā, ma le agaga faaaloalo tele lava. Pei lava ona avatu, o le galuega lava ia a lenei polokalame mai lava i le amataga o le fafagu mo manuia o tatou aiga, malosi le tino, loto, mafaufau aemaise le agaga ma le manuia i totonu o tatou aiga. Eseese lava auala e tatau ona tatou faia. O le Atua e le faatuaoia lona alofa ia i tatou, ae fai foi la tatou pito laau. O lo tatou valaauina lea pei ona ou avatu, tatou te omai e talanoa i le fanau, ma faamanatu ia te i latou o mea e tatau, o mea e lelei, o mea e aoga, o oe ma au tamā ma tinā, po o matua ma o faiaoga muamua o le fanau i totonu i o tatou aiga. Faatoa alu atu le tama ma le teine i o i le tulou lava, i le maota o le faafeagaiga ma le aoga Aso Sa ua 5 tausaga pe avatu foi i ai, o laitiiti ane. Ae o oe lava i le aso na fanau mai ai, o oe lava lea faapena ona e faatonutonu folau. E na o ni nai itulā, tulou e alu atu ai i o i le aiga lotu, faapena foi ma totonu o le faleaoga. Ae o le aso atoa ma tele o taimi o le olaga o le fanau, o oe lava le tamā ma le tinā e faapena ona aoaoina le fanau, faapena ona e i ai, e tatau, e tatau o lo tatou valaauina, fai mai o le fanau, o le tofi mai le Atua. O lea e tau ai foi e faamanatu atu ai pea ma le faaaloalo tele lava ia te outou uma ma i tatou uma, ne i galo lava ia te oe le taua o lou valaauina ma o tatou valaauina mai lo tatou Tamā i le Lagi. Tasi o vaega taua ou te fia avatu foi fafagu faamanatu, tonu faafofoga i ai nisi i taimi ua tuanai atu, ae ou te avatu mo nisi o lea faatoa oo outou alo ma fanau mai le vaega lea ua tai 10, 34 ua o atu ai amata atu i luga o le olaga o tamaiti ua sui. E te silafia foi oe, e i ai tulaga eseese i le soifua maloloina o alo ma fanau i totonu o tatou aiga. Tasi foi lea taimi e mataala ai le tinā, e talanoa ai i lana tama teine, faapena foi le tamā i lona atalii, i uiga i le suiga o le tino ma le soifua maloloina. Pei e faigata ia i tatou ona tautala i ai i ia mea. A o mea ia e tatau ona talanoa i ai, ia aua ne i faateia, aemaise lava le itupa o tamaitai i teine. Talavou talanoa i ai, e i ai suiga o le olaga ma taimi i lo latou olaga, e i ai suiga i lona tino. O oe la le tinā, e tatau ona e talanoa i ai, ina ia tapenaina si teine itiiti lea, i oo i tutupu mai ia tulaga, le suiga o lona tino ma mea oo mai, o mea o natura o le tino, it's natural, o suiga o le tino o le tamaitai. E tatau ona tatou talanoa i nei mea uma. Pei o nisi o taimi e le fia tautala i ai tatou, ae o te, o le olaga lenei ua tatou i ai, ma le alu i luma, ma le olaga ua nonofo ai tatou, e tatau ona tatou mataala, faamatala nei mea uma i alo ma fanau. I ai foi le suiga le savaliga i lo latou olaga i tamaiti e matutua ane. Ua i ai o latou uiga ua suia, o le mea moni lava lea, taimi ua suia ai foi o mafaufauga i o latou mafaufau, o latou lagona o le vaavaai atu, le suiga i vaaiga i le tino, tulou lava. O mea uma ia e vaavaai i ai tatou, i se vaai atu i teuteuga mai e isi tagata. Faapena ona tosina i ai i latou ua vaai atu i isi mea ua faatinoina e isi, po o a lava, E pule lava le tagata ia, tulou, ae o oe lava e te ia te oe le faatonutonu folauina o si au fanau, o suiga o vaaiga, o mea ua faia e tamaiti i o latou tino, tulaga faapena. O la'u lava fafagu ma le faaaloalo tele e avatu ia te oe ia e mataala. Aʻoaʻo i le tama ma le teine i le va o le tuagane ma le tuafafine i totonu o tatou aiga. Atonu ne i faapea ane se isi, ia, o lea lava matou te iloa faafetai, faafetai tele lava. Ae o vaega ia pei ona ou avatu, e faamanatu atu pea, e tātālogo atu pea, tulou lava, o le faaaogaina e, e alii po o teine o lavalava o tuagane, tulaga faapena. Na ona ou faamanatu ma le faaaloalo, tatou te, tou te silafia vatapuia le va nofo ai o le tuagane ma le tuafafine, aua o nei atunuu, ua tele suiga. Ae o i tatou, tatou te taumafai e faatumauina le va ma le faaaloalo, le va o le tuagane ma le tuafafine. E oo foi i upu e tautala ai, tulou lava ia tatou aoao pea. Aua ne i galo, e pei ona ou avatu, o le tele o siosiomaga ua suia. O la e i ai a latou uo, pe o atu foi i fale o isi uo, la e vaai, e ese le gagana la e faaaogaina e tuagane i tuafafine, po, po o tuafafine foi i tuagane. Ae taumafai pea tatou ma le faaaloalo tele lava, ina ia faatumauina pea le gagana o le faaaloalo i le va o le tama ma lana feagaiga i lona tuafafine. O mea ia ou te taumafai lava au, tulou, pe le fiafia ai lou finagalo, ae mai le agaga faaaloalo o le toe tepa i le aiga, na ona ou fafagu lava, tuu atu i ou autafa o lo o i ai lo outou silafia ma le iloa. Ae ou te tatalo lava au, aua ne i motu mai ma le pa ma lo tatou atunuu, ona mamao ai lea o i tatou, aemaise lava i le soifuaga, pei lava ona outou silafia, mea lava ia o le tatou tulaga pei ona i ai, gagana, faaaloalo, alofa ma le va. Pei lava ona ou te faamanatu pea nei vaega o tonu o tatou polokalame, le va lava lea i tonu i tatou lava aganuu, aemaise o le faaaloalo, ia aemaise o le alofa ma le tatou gagana. E, ou te manatu lava au, ona o le polokalame Toe Tepa i le Aiga, o mea uma ia i i, e amata atu lava i le matua, i le tamā ma le tinā, ina ia aoaoina outou alo ma tatou fanau. Tele luitau, pei ona ou avatu, e le gata i lenā, ou te manatu lava e faatauaina le taimi lea ua amata ona tuputupu ae tamaiti, i ai o latou uiga ua suia, ma le suiga o le olaga o latou faigauo o tulaga faapena, ia tatou mataala i ai. Matua, pei lava ona ou avatu o lenei taeao, na ona ou fafagu, o le taua lea, o le aumai o lau tama teine i ou autafa. Afai e le mafai ona talanoa uma le aiga ona o le va foi pei ona talanoa le tamā i lona atalii, talanoa le tinā, a mafai tuufaatasi, manaia. Ae o le fafagu o le toe tepa i le aiga, ina ia aua ne i tuua le galuega e faifaipea i tulaga uma lava o le aoaoina o le fanau o oe o le uluai faiaoga, le tamā ma le tinā. O le a talaina le tatou telefoni ma lou faaaloalo tele lava i la outou faatiatia, ona e taua tele lava lenei taimi, valaau mai lo tatou atunuu matua, o le a sou finagalo i lenei vaega foi, ina ia faia pea lo outou tiute ma lau foi galuega o le aoaoina ma talanoa i le fanau. Se i e faasoa mai foi, o le a se aoga ia te oe o le talanoa i le fanau? Fetufaai. Atonu a faamasani le fanau e talanoa mai ia te oe, ia, e, e faigofie mea uma. Ae afai e oo ina ua matua le tamaitiiti i le tulaga lea pei ona ou avatu i le suiga o le olaga, ae te le i talanoa i ai, ona alu lea fesili i lana uo, le isi teine itiiti, po o ai foi e saili i ai na te fia iloa ai. Ae tatau ona e talanoa i lau, lou atalii, tatau ona e talanoa i lou afafine i mea e tatau ona latou iloa i le siosiomaga o lo o ola ai nei i totonu o lenei atunuu. O lea ua talaina le tatou telefoni valaau mai, 377 1593. E aoga lou faasoa mai matua, ma le faaaloalo lava pei lava ona ou avatu. E mafai ona ou talanoa i lenei taimi uma lava, ae sili ai foi ona taua outou finagalo. le a le aoga o lo outou talanoa i le fanau? O le a se suiga na e iloa? E lelei foi lea o la e iloa e tamaiti, you're open, na e tatala atu lou loto e te talia sa latou fesili. Fai ia i tamaiti. A i ai se mea e te fia malamalama ai ma e fia iloa, aua e te fefe. Build that communication up. Ia faaolaola le mafutaga lea, ia aua ne i fefe le tamaitiiti, po o lou afine po o lou atalii pe ma e fesili mai ia te oe, ae te faia le auala ia mafai ai ona fiafia pe comfortable le tamaitiiti. O le upu lea foi lea pe e faigofie ia te ia ona sau ona talanoa mai ia te oe le tinā, i lo le faapea e fefe, pe faapea tautalaitiiti o fesili mai i nei, ae tatau ona tatala lou finagalo mo tatou lagona, ina ia mafai ona tuu avanoa i le fanau e fesilisili mai ai ma outou talanoa, pe a i ai le mafutaga mafanafana lea e mafai ai ona talanoa. O a nisi o mea e te finagalo e tatau ona aoaoina ai ma talanoa i outou alo ma a tatou fanau. O lea ua talaina le tatou telefoni, 377 1593, e valaau mai ai ma le faaaloalo tele lava, aua te faatali se i vili muamua mai se isi ae valaau mai. Tele se silafia o lo o ia te oe, ma se aoga foi e te toe fafagu mai ai. O a ni tulaga e mafai ona e valaau mai ai, tatou te faaleleina ai pea le soifua ma le ola o outou alo ma a tatou fanau i totonu o tatou aiga. O lea ua talaina le tatou telefoni, 377 1593. A faatali se tatou valaau pe lava ona ou avatu, o nisi nei o tāua e ola ane tamaiti i totonu o tatou aiga, vaavaai i le siosiomaga o tulaga uma lava e tatau ona faatonutonu folau pea ma taitai lo latou soifua ma le ola i tu ma aga i le faaaloalo o le tatou atunuu, ae le gata i lea o auala uma faakerisiano, aua o i tatou fai mai o tatou atunuu o tagatanuu Samoa, tagata loloto, ia maua foi faatonutonu foi e tatou matua, fanau, ina ia maua le fealofani. Tasi lea vaega taua o aoaoga i tatou matua, o le fealofani, ia alofa pea le tasi i le tasi, maua i latou le loto faamagalo, o a mea latou te i ai, ia aoao foi tamaiti, mai ou fofoga tama ma tinā ma au foi, aoao le fanau, ia maua i latou le loto faamagalo, a o atu foi i le faleaoga, o a ni tulaga, ia aoao foi, ia maua i latou le faaaloalo i le faiaoga. O tasi lea mea ua ou iloa, ua toatele lava foi tamaiti ua aafia i o latou lagona pei o isi foi tamaiti ua le faaaloalo foi i totonu o faleaoga. Ia, ne i faapea se isi, e le o au o se faiaoga. Leai, o lea ou te iloa, leaga e i ai foi nisi o faiaoga ua talanoa mai foi ia te au i tulaga foi ma ua taua ai le vaega lea. Tele o tamaiti ua le faaaloalo foi i totonu o faleaoga i faiaoga. O lea e tatau ai ia te i tatou ona aoaoina foi o lea vaega taua o le faaaloalo i faiaoga, e le gata o faiaoga o i latou uma, po o le taimi o taaloga, tasi lea mea e iloa ai foi, taimi o taaloga, po o fea lava i faaaloalo foi i isi tamaiti, ma alolofa i isi fanau. Aua ne i avea i latou o ni tagata foi e faasauā i isi tamaiti. Pe i ai le upu lea e faaaogaina i le tele gagana faa-Peretania, o le bully, foi ia e pei o i latou ia e faapena ona faaoo ni tiga, faapena ona le alolofa i nisi o fanau. A o ao lou atalii ma lou pei foi lea o le isi taimi faapea, o ia o le tama autu, ia po o le teine autu foi le faapea ia, really tough, a, leai, fai ai e leai, o ese mai nā uiga. Aua o lea ou te iloa, o lea e te silafia, o lea e tutupu mea ia. E oo lava i taimi lea e te silasila i ai, lea e i ai ia taimi o lo o femisa ai ai i totonu o isi aoga ma isi aoga, ae tatou taumafai e talanoa i fanau ina ia o ese mai i ia vaega, a ua le o atu ma taaina i latou i faiga faaituau ia i totonu o faleaoga, a i avea i latou ni faataitai lelei. E ese lou fiafia o nisi o aoga e avea tamaiti ma tama ma teine taitai i totonu o le aoga, latou o le head boy po o le head girl, prefects o taitai i totonu o aoga. O faamanuiaga ia, viia le Atua, Set your goals o matua, fai i lau fanau, ia faamalosi atu ai po o le taumafai foi ia avatu i ai upu lelei o upu faaalualu ina ia avea i latou o ni taitai i totonu o aoga. Ia, e mafai e isi tamaiti, e le faapea e faamalosia lena vaega, ae avatu i ai upu faaalualu e faapena ona atiae ai le fiafia i le taimi o aoaoga, ina ia faapena ona avea i latou ma ni taitai, ni tama ma ni teine lelei. O lea e talaina le ta telefoni, 377 1593, mai ai sou finagalo, o a nisi mea e te finagalo e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai, totonu o tatou aiga, mo le faaalualu i luma o le soifua aoaoina ma le manuia o aiga, o a foi nisi fautuaga lelei mai ia te oe, pei ona e faafofoga i ai, a o ao le tamaitiiti ina ia mataala, pei o tulaga faalavelave lea na tulai mai nei, a lea ua e faafofogaina le atamai foi o lenei teineitiiti, vave ai ona sola ese ma alaga, ia ua mafai ai ona laveaiina foi o ia. A o au foi i taimi pe te i ua oso sese i totonu o se train po o le a le tulaga faapena, o lana pasi, o tulaga uma faapena, tatou te aoao, aua ne i popole vale, ae saili le fesoasoani i le mafai ona auala atu ai se fesoasoani mo ia i taimi e manaomia ai le fesoasoani. E aoao tamaiti ina ia mataala i taimi uma. Be alert at all times. O lau galuega lena, o tatou galuega na matua. Tatou taumafai ai ina ia tatou mataala faatauaina lou taimi tamā ma tinā e tuueseina mo lau fanau ina ia faapena ona aoaoina pea i latou ina ia manuia le soifuaga i luma, ia aemaise lava le nonofo ai i totonu o aiga i le va o le tuagane ma le tuafafine. O lea lava o lo o talaina le tatou telefoni, mafai ona e valaau mai ai i sou finagalo e fofogaina foi, fesoasoani ai foi i lenei taeao po o ai nisi o faafofoga mai, ae lelei foi le faaali mai o sou foi finagalo, tatou te talanoa ai foi faapena ona faapena se finagalo ia te oe aua foi nisi o matua o lo o faafofoga mai. Pei lava ona taulogologo lenei polokalame, e fiafia lava ona o le vaavaai atu, faalogologo atu foi i nisi o alo foi ma tama fanau e ui lava, tulou, o suafa, ae o lo o faapena ou te iloa na totoina foi fatu i taimi ua tuanai atu, ia lea foi ua tulai mai. Talofa lava. Talofa lava tina. Suafa ma lou faaaloalo tele lava. Tessa. Faafetai ia saunoa ia. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, e tuu atu foi tauau e lagolagosua i lau galuega matagofie i lenei taeao. Faafetai lava, manuia lava le loto i au fautuaga i lenei taeao. Ia, e iloa o oe tina e te matua mamao ia te au. Ia, le faalogologo atu ai i au fautuaga matagofie i lenei taeao. Ia, Lava. Faafetai lava mo le avanoa. Lagona lava le faafetai ona o au fautuaga foi ma le matagofie o polokalame i lenei taeao. Ia, o au, ia, e le i leva ona maliu si ou toalua, o la ua tuua e tamā le aiga. Ia, o le taimi lenei, ia, o lea e tau pe 2 masina talu ai na maliu ai si ou toalua. A o lou aiga, e fai uma i le toe tamā ia tonu o le aiga, aemaise foi le fanau. E faalogologo lava la le fanau i mea uma lava e fai mai ai le tama o le aiga. Peitai ua tuua e le tama o le aiga le a foi le mafutaga. Pei la o lau faalogologo atu i lenei taeao, faafetai lava tinā. Ia, e le faigofie aua e ava atu tamaiti i le latou tamā. Ia, peitai, ia, o le ua ou faalogologo atu ma le totoa i lenei taeao. Ia, moni lava oe, o le lotu lava le afiafi le mea e tua i ai. Pei o le taimi lena o le matou taimi lena matou te talanoa ai. Aua e valaau atu tamaiti o mai fai le lotu. E ava tele tamaiti i le lotu. Pei o le taimi lena e maua ai loa tamaiti a uma loa ona fai le lotu. Ia na talanoa ai loa lea ma tamaiti. Faasoa mai foi o latou faanoanoa. Ia, pei o lau faalogo atu lena i lenei taeao. Faafetai lava tinā, sao lelei oe faamanatu mai. Aua ne i tuua le taimi o le lotu afiafi. Pei o ina le e ala e talatalanoa ai loa lea i mea uma lava e faasoa mai lea tamaitiiti i ona mafatiaga. Ia, pei o ina le ou te faafetai ai i lau fautuaga i lenei taeao. Ia faamanuia tele le Atua i le polokalame, ona o lea ua e toe faamanatu mai i sao lelei e pei o lotu afiafi ia e maua ai le mafutaga ma le fanau. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua. Ia ia maua pea ni ni agaga tele faaolaina ia ma ia maua ai le mafanafana i totonu o tatou polokalame. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua ia i lau Afioga le faletua aemaise le Radio Samoa. Ia, tofa soifua, tofa Iesu. Faafetai tele lava. Ia e viia lava le Atua. Faafetai tele lava ia te oe le tinā mo le valaau mai. O le lagona lenei taeao, ia alofagia oe le Atua. O talosaga e tuuina atu i le Atua i le tele o taimi, mo tulou lava, mo outou pe i ai oe le tinā. Ma nisi o le toatele o tinā, ua na outou o lo ua tuua i ai le galuega i totonu i aiga o maliliu a outou tane. Talitonu e le tuulafoaiina outou i aao alofa o le Matai. Totonu o le galuega foi lea a le au kerisiano o lo o tatalo mo outou. O lau tatalo lava, ia alofa le Atua, maua lou lototele. O le talanoa, o le talanoa e leai lava se mea ua talitonu o le avatu o le upu i le agaga o le alofa. E le faapea tatou te fefefe i tamaiti, ae leai. E ese lava foi lagona o le fanau pe a avatu le upu e lagona, if you deliver it, a avatu le agaga leo malu ma le avatu e te firm, e le faapea foi e faapea e faaoleole, ae avatu e firm, e lagona mai e tamaiti le moni ma le faamaoni, a o lo o e momoli atu ma le, e talia e le fanau. Aua e te loto vaivai, talitonu mai, e i ai pea le agaga o le Atua e faaaupegaina oe, o lo o taitoaluaina oe le Alii aua le tausiga o si au fanau. O lau tatalo foi mo e o lo o faafofoga mai i lenei taimi, atonu e faapena uma tatou, tatou te tatalo mo le alofa o le Atua i tinā ua leai ni o latou taitoalua. Pei la ona e faafofoga mai, o le taua lea o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Le tinā lea, ia e tatalo mo lenei tinā, ia ou tatalo mo lenei tinā. O lana savaliga ma le faigamalaga ma lona alo ma fanau, e manuia i le Alii. Leai se mea faigata i le Alii. Talanoa i le fanau, tatalo faatasi, ave i le Alii e manuia ai mea uma. Faafetai mo lou valaau mai. Manuia lava lou aso, ma e i ai le filemu o le Atua i totonu o lou aiga. Faafetai mo le valaau mai. Ia, o lea lava e talaina le tatou telefoni, ae pei ona ou avatu, o lagona lava i lenei taeao, o le fafagu mo tatou aiga. Aua le tuuina la tatou tatalo. Aua le tuuina a tatou faigalotu, tama ma tina, aua ne i tuuina lo tatou talanoa i le fanau pei ona ou avatu. O mea uma ia, e tāua mea uma, o le gagana, o le va, o a mea uma, o le alofa, aoao le fanau. Ae aumai lava le fanau taitai mai ina ia maua le mafutaga mafanafana lea, aua ne i fefefe tamaiti, pei o le mea lava lea. O nisi o le tele o fanau pei e le mafai ona fesootai pe talanoa i le tamā po o le tinā, pei e fefefe. Ae le tatau i ni fanau ona fefefe i matua. Mo au lava ia, e le tatau. Atonu o tagata ia e muamua i lou lava lagona, mulimuli mai i le Atua, o tagata ia e tatau ona sili ona latalata i ai. E te iloa foi si ou afafine po o si ou atalii a o laiti tamaiti, e momoe mai lava le teineitiiti sulu i lima o lona tamā, moe mai le tamaitiiti sulu i lima o lona tinā. E pei e mapu mai i so o se mea, a paʻū se tamaitiiti lavea a tagi, e tamoe mai e mapu i lona tamā, e mapu i lona tinā. Aisea a matutua ai ma sui le olaga i le tele o nisi, pei ua le mapu mai pe vave ona tamoe mai, e saili mai iā tamā ma tinā e mafanafana ai. O talitonu i lenei lava taimi ma lou faaaloalo, e le faapea la ua ou fai atu nei ua leaga tatou, leai. Ae i ai, e i ai suiga o lagona pei ona avatu, a o matutua ane le fanau, e sui foi o latou lagona. e sui o latou manatu, ae o le tele lea o le tatou galuega ma le fafagu pei ona avatu i totonu o tatou aiga. Tatou te faifai pea e le tuuna. Po o le a lava le matutua, tulou lava, tailo i ai i nisi aiga. A o lou lava aiga e oo mai i le taimi nei, o le a le matutua ua fai aiga ma taitoalua ma fanau, ua i ai a latou... Ae i ai lava taimi, tele o taimi, e le mafai ona tuuna le talanoa ma le mafuta. E mafuta pea, e le uma foi le talanoa atu lava ma le mafuta mai. Ae ua faapitoa lava lau polokalame ma le fafagu i lenei taeao mo aiga laiti ia, pei ona ou avatu, lea faatoa amata laiti mai, fananau mai, lea e matutua ane, lea ua o atu i le kolisi, o atu i le i le Iunivesite, o lea lava e nofo mai i, ae pei o i le tele le suiga mai le laiti, le aoga pei ona i ai seia oo lava ina o atu i matutua. Aua ne i tuuina le tatou galuega. Faifai pea, faafetai tele i tinā, o lau tatalo faamolemole le tatou mafutaga tatalo. O le tatou mafutaga i lenei lava taimi tatou polokalame, a o e faafofoga mai, aua ne i galo lau tatalo mo lenei foi tinā, o na ua e faafofoga mai i lana valaau mai. Ia, o le ala lea e aoga ai le tatou polokalame. Pei lava na ou avatu, a tasi lava se tagata e aiaina pe oo atu i ai le alofa o le Atua ma fafagu i ai lenei polokalame i taeao faapenei, ia e faafetai i le Atua, aua o Ia lava e fesoasoani mai mo i tatou, e auala mai i outou finagalo ma se vaivaiga foi e avatu ia te au, e fesoasoani mo le tatou aiga uma, ina ia manuia o le maloloina i le tino, o le mafaufau, loto ma le agaga. Ia o lena le polokalame o lenei vaiaso sa, faafetai tele lava. Faafetai tele o fea lava le atunuu e faafofoga mai ai ma e silasila mai ai i lenei taeao i le tatou polokalame. Atonu mo e o lo o mafai ona silasila mai, faafetai tele lava. Ia, o le lagona lava ia manuia o tatou aiga. Tuu sou taimi e talanoa ai i le fanau. Ia, afai foi o i ai ni fanau o i atunuu mamao i lenei lava taimi, ia, tama ma tina, ia mafai foi ona e fesootai ai, pe fesootai mai foi outou le fanau, nai matua. Ou te silafia o le valaau, o le talanoa, o lou siufofoga, o lou leo, tulaga faaneionapo ua mafai ona fesootai ai, ia valaau ia tama ma tina, pe valaau foi tama ma tina, talanoa i ai. Ae mo lenei taimi, mo nai aiga talavou, o le tatalo lava ia manuia outou aiga, talanoa, fesootai, fai la outou sauniga lotu, tatalo faatasi, avatu i le Alii, fetufaai i mea lelei, ma ia i ai lou tauau e faalagolago i ai lou atalii ma lou afine. Pei ona tamoe mai le tamaitiiti, a o laitiiti lava, pei ona avatu le faataitaiga lea, e pau loa lou atalii pe i ai se mea ua lavea ai po o lou afine, o le a lava, a o laitiiti tolotolo, matua taamata savali e oo i le matua, e tamoe mai lava e sulufai mai i ou lima e malōlō mai i ai ma fiafia ai. O le tatalo e faapena, a o matutua i le savaliga, a i ai se mea e manaomia ai lana, lona, lau fesoasoani, ia vave ona tamoe mai ma mapu mai ia te oe tama ma tina, e talanoa mai i ai, e saili mai i ai se fesoasoani, auā o oe lava le tama ma le tina, o le faiaoga muamua o le fanau, ma o le fanau foi, o le tofi mai le Atua. Ia ou toe avatu lava le upu a le Atua mo outou i lenei taeao, ma lou aiga foi, o tatou aiga. Fai mai, amuia le tagata o le e mata'u i le Alii, o lo o fiafia tele i ana poloaiga, ma ia malolosi lana fanau i le nuu, e manuia le tupulaga o e amiotonu, e lona fale le oloa ma mea lelei, e tumau foi lana amiotonu e faavavau. O le mata'u i le Atua o le amataga lea o le poto. Ua i ai le mafaufau lelei ia te i latou uma ua e fai ia mea, e tumau lona viiga e faavavau lava. A o ao le fanau ia matata'u i le Alii, o le amataga lea o le poto e taitaiina ai lo latou olaga. A o ao le fanau ia matata'u i le Alii ma anaana i le Alii, o le amataga lea o le poto. Auā fai mai lava le Afioga Paia a le Atua, e oo lava ina matua e le toe tea ese ai. Ae faafetai tele lava, faafetai tele i lou aiga le taliaina o au i totonu i outou maota ma laoa. Ia pei lava ona masani ai, ou te faapena foi ona ou faamaualalo atu i lo outou paia ma le mamalu lau faafofoga tapuai Samoa, e lava o e mafuta mai ai. Le a se faamatalaga au nei le tinā ua laavale pe faaletonu, e lafoai ia i nuu le aina. A o le tatalo lava pei ona ou avatu, i ai se aiga e tasi e oo atu i ai le alofa o le Atua e auala e fesoasoani i lou aiga i lenei lava taimi i lenei polokalame, ia foi lava le viiga i le Atua. Ia ae lafoai nuu le aina se tala a nei le tinā ua faatamala ai. Ae mai lenei lava taeao ma le toe tepa i le aiga, ia soifua ma ia manuia ma ia manatua, o le Atua, o le Alii ia o le Matai o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.